Kubanjwe umuntu omnye ngesiganeko sodubulo kwikhampasi yaseMthatha kwidyunivesithi yaseWalter Sisulu kanti konzakele uninzi lwabafundi emva kokudutyulwa ngeembumbulu zerabha ngonogada namhlanje. Bafuna impendulo kwigunya-bantu lezotshutshiso abasetyhini nabanikezela ngobungqina enkundleni betyhola umfundisi uTimothy Omotoso ngokubadlwengula. The use of cell phones forms part and parcel of about the 50% of accidents which are arising out of driver misbehavior. Kuthe bhazalala kwindlela zeli nanjengoko uninzi lusingise kwiiholide zepasika nasezinkonzweni ngale mpelaveki. Namkele kwindaba zethu ndami ndodwa ndama nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Kubanjwe umuntu omnye ngesiganeko sodubulo kwidyunivesithi yaseWalter Sisulu kwikhampasi yaseMthatha eMpuma Koloni. Mapolisa anqinile kuba kubanjwe umrhanelwa oneminyaka engama-54 norhanelwa ngokubulala ukuzama ukubulala abafundi kweli ziko lemfundo, kanti lo mrhanelwa uza kuvela enkundleni kule veki izayo ngoLwesibini umhla wama-22 ku-April. Kusenjalo ivalwe okwethutyana namhlanje ikhampasi yaseMthatha. Esi sigqibo kufikelelwe kuso kwilinge lokhusela abafundi, kanti namhlanje konzakele abafundi nababalelwa ku-40 emva kokudutyulwa ngeembumbulu zerabha. Kanti ngoku siqhagamshelana ngqo noThemba Zikhali nomele abafundi kweli ziko lemfundo ukusixelela banzi ngokuqhubekayo eWalter Sisulu. Themba, siyakwamkela. Namhlanje ngaba abafundi baziva njani ngengxelo yamapolisa ebhengeza ukubanjwa komrhanelwa koludubulo lwabafundi? No, siyayijabulela kakhulu le information esifumeneyo namhlanje ukuthi Mr Mambane uboshiwe. Siziva ngokukhuseleka kakhulu nokubona ukuthi the justice system isecaleni lethu, and siyakholwa ukuthi i-justice will prevail kuze sibone i-justice for sisonke, ngoba umunye wethu ushonile ubulawa umunye we-employees zalapha e-university. So siyajabula kakhulu and we are relieved that finally justice will prevail as Mr Mambane is now in custody. Thank you. IWalter Sisulu, Themba, ikhuphi ingxelo ibhengeza ukuba ivaliwe ikhampasi yaseMthatha. Niziva njani ngeli nyathelo? As students zaseMthatha campus, asinangxaki nokuvalwa ikhampasi. Like operationals and academics and all of everything until the issues are resolved. But lena ukuthi singasahlale resi by tomorrow, end of the business days, singabikho apha ecampusini, asikuvumeli lokho. We are completely rejecting that. On what grounds is that a month ago or 3 weeks ago, the eviction was also very eviction food. But the issues as they were young, and there was nothing that was fixed after eviction, resulting into this full-blown strike. So, as the SRC have already opened an interdict, I'm not sure if it's the right word in law, but since it's Zamil reject and show that I am right, because based on the understanding, the eviction notice must go through a court of law. There must be a court order, public notice, and in the legal framework. So the university management must not bully best policies students, because it's just ukwehlisa umsindo wabafundi. But ekugqibeleni issues as we can see pana res, we showed the media res esihlala kuzo, because the media, the management iphumile ngaphandle yaqoka yathi sistrakhela ukutaka ngokusho kwabo, but we've shown the world kwenzekana phe kuso. So we will continue exposing them until our demands are met. But lena yokuthi sizogodwa ngomso, the school closes down, we are fully rejecting it, because we have students in Seoul, Limpopo, go Mpumalanga, go KZN, go Northwest, from various
places, asinayo imali yogoduka ekugqibeleni. So we're not going to be exposed to the dangerous streets of Umtata just because of the ignorant management. So that's our stance as the students here as rejector, and the SRC has been given a mandate by the students which must do an emergency interdict to reject the eviction notice. Themba. So we're waiting for tomorrow. Sibone ukuthi kwenzekani. Themba, siyabulela bhuti, enkosi kakhulu ngexesha lakho. Okay, yabulela. Bafuna impendulo kwigunya abantu lezotshutshiso abasetyhini nabanikezela ngobungqina enkundleni betyhola umfundisi uTimothy Omothoso ngokubadlwengula kunye nokubathubelezisa ebutsheni balenyanga Omothoso kunye nabatyholwa ababini inkundli bafumanise bengenatyala kwaphela kwizityholo ezingama-32 bebejongene nazo kwaye liqela labasetyhini likwafuna ukuba kubekho uphando ngendlela elityala liye lasingathwa ngayo. Amanqina atyhola umfundisi uTimothy Omothoso ngokwaxhaphaza ngokwesondo athi umthetho welilizwe loMzantsi Afrika ubaphoxile. Oku kuzemva kokuba lo mfundisi waseNigeria kunye nabatyholwa ababini befunyaniswe bengenatyala emva kwezityholo ezingama-32 abatyatyekwe zona. Justice for us would mean him being held accountable, knowing that he's not out there. So with us saying we need a proper investigation done. Elinye lamanqina uCheryl Zondi uthi basabambelele kubungqina babo nangona iziphumo zelityala zingekho ntle. We didn't lie. I don't think anyone would voluntarily decide to, think up or cook up the saddest, most painful story in the world, because there's nothing to gain from that, really. If sympathy looks like it's a nice thing to get from people, then I think people have got it really wrong. It's not nice for people to look at us and feel sorry for us. Omnye wabamangali uLerato Msebi uthi bekuzobakho iziphumo ezohlukileyo ukuba lityala beliqhutywe ngendlela eyiyo. We are walking our way out of this with pride because we know that we have kept that man away for 8 years. And in that, we have saved a lot of young girls, women, young boys and men from his horrendous behaviors. We also freed the members of that congregation because we have witnessed them living their lives differently compared to the strict rules of his church. Ukanti ikomishoni yamalungelo enkcubeko, inkolo neelwimi ihlabe ikhwelo lokuba abantu mababe nomonde nanjengoko kusenziwa inzame zokuza nendlela engcono yokuqobisana nalomba. Liyaqhuba uphando emva kokuba umongi Titi nowaziwa kakhulu kwicandelo leteksi eKapa ethe wadutyulwa wabulawa izolo kwirenki yeteksi yaseNyanga iSantaco kwiphondo laseNtshona Koloni. Ithi lo kaTiti ugwintiwe kwaye imemelela kwabakwantsasana ukuba bakhawulezise uphando lwabo ngesi siganeko. Umongi Titi ubengunobhala ixesha elide kumbutho weteksi iQatar kwaye bekwalilungu lesigqeba seSantaco. Ukanti kwesinye isiganeko esikumila kunje kudutyulwe kwabulawa umqhubi wesithuthi abantwana besikolo eSophia Town eGauteng ngentseni yanamhlanje. Asikaziwa isizekabani sokudutyulwa kubulawe umongi Titi nobelilungu eliphezulu lombutho weteksi Santaco eKapa. Amapolisa athi asakhangela abarhanelwa kwesi siganeko. The matter is under investigation by Serious Violent Crimes Unit, so there is no information so far. We have been monitoring the issue or the tension between Qatar and Codeta, and also the intra-conflict within Qatar. Ukubhubha kwakhe kuxelwe njengenxeba elinzulu kwicandelo leteksi nanjengoko ebeyindoda enobuchule emsebenzini wayo. First of all, we would like to send the deepest condolences to Mr. Titi's family and the taxi industry as a whole. It is so sad today that Mr. Titi was gunned down yesterday afternoon, where he lost his life. We're just appealing to everyone who saw something or noticed something sketchy around the shooting of Mr. Titi yesterday. Go to the nearest police and notify them.
Kusenjalo kudutyulwe umqhubi wesithuthi esithwala abantwana besikolo eSophia Town eGauteng namhlanje kudizwe ukuba inkonde nama-60 eminyaka idutyulwe izihlandlo eziliqela emveni nje kokushiya iqela labantwana esikolweni. The motive for the killing cannot be confirmed at this stage. Police are appealing to anyone who might have information that can help in the investigation to please call the nearest police station. Esi siganeko siza emva kokubulawa kwabagadi abathathu kudushe lweteksi eSoweto. Kuthe bhazalala kwindlela zeli nanjengoko uninzi lusiya kwiiholide zepasika nasezinkonzweni ngale mpelaveki. Usekela mphathiswa wezothutho uMnumzana Mkhuleko Hlengwa umemelele abo baza kube beqhuba ukuba bazikhwebule kwizenzo ezingahambisaniyo nomthetho wezendlela. Kanti sele kukho abemi bangaphandle nesele bebanjiwe nebebezama ukungena kweli ngongekho mthethweni. Usekela mphathiswa wezothutho uhlabe ikhwelo kwabo baza kuthi bhazalala besiya kwiiholide zepasika ukuba bangashicileli ividiyo ngethuba beqhuba. Watsho isithi oku kuneziphumo ezingentlanga kwaphela. The use of cell phones forms part and parcel of about the 50% of accidents which are arising out of driver misbehavior environment. So you need to be alert. Ukanti ojongene nezothutho KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi baxhobe bafohlela ukulungiselela eli xesha likaxakeka ezindleleni. We've already dispatched our team, the SODs here, that they've just given a directive and a cue that in particular on the northern belt of the Van Riebeeck. Uxaba uqukumbele ngelibongoza abahlali ukuba baqaphele izilumkiso zemo yezulu. Kusenjalo, igunya bantu elilawula imida yeli lithi ngokuncedwa kubuxhakaxhaka obuncedisa ukulwa ulwaphulomthetho kwimida yeli sele kubanjwe abantu ebebezama ukungena kweli ngokungekho mthethweni. Yesterday, even today, we have our drones that are deployed. Just yesterday, only probably around 3 or so hours, we were able to intercept around 36 individuals on the mountain there that were trying to exit the country illegally. Some of them were trying to enter the country illegally. Iphondo laseLimpopo lithi abo baza kutyelela elaphondo bangaxhalabi ngokhuselo. What the Premier has done, in preparing for this Easter long weekend, together with the department that responsible for transportation and safety, we have agreed that we need to make sure that in each and every area, especially your hotspot areas, we must make sure that there is that visibility of the police. Ukanti zizigidi ekulindeleke ukuba zityelele iphondo laseLimpopo, ingakumbi abakhonzi becawa yase-ZCC nedlala indima enkulu kwezoqoqosho kweli phondo. Masipala wakwaDukuza uqalise inkqubo zokugxotha iqaqobana labahlali abahlala kumhlaba kamasipala ngongekho mthethweni eBalito KwaZulu-Natal. Abahlali baphulukana nemisebenzi ngexesha le-COVID-19 ngo-2020. Ukanti lo mhlaba ulungiselelwe iziseko zophuhliso zoluntu okukhokelele kungquzulwano lwezomthetho phakathi kwesidingo sabahlali sezindlu kunye nezicwangciso zophuhliso zikamasipala. Umasipala wakwaDukuza seleqalisile nenkqubo yokukhupha abantu kwindawo bahlala kuzo ngokungekho mthethweni, nto leyo ibangela umlo phakathi kwabahlali norhulumente. Uqala kwami ukuzalana ukuzokhalana futhi cishe sonke ngo-2020 ngesikhathi se-COVID lockdown. Kwaye kwacaba ukuthi omastandi bafuna imali sabe singasebenzi, nakhumbula ukuthi izwe lalivaliwe ngaleso sikhathi. So omastandi babengenakho ukuthi bayasenzelela ukuthi masihlale. Sabona ukuthi kunomhlaba okhona la, asibuye sizokokha la. Bangaphezu kwama-950 abantu ngoku abahlala kumhlaba kamasipala ongasetyenziswayo kufutshane no-N2 eBalito ukususela ngo-2020. Into abasusela yona lapha umasipala edibene nabelungu bala eDolphin Coast ukuthi bathi sibanga umsindo kule ndawo uqhuma ibhamu siyaroba nje senza umsindo siyabangcolisela indawo yabo. Safike sabhusha kusehlathini lapha then sakhala imikhukhu sihlala kuyo sahlala nabantu bethu size kanjalo lapha. Umbutho wamatshanhliziyo obizwa abahlali basemjondolo uthi uyabaxhasa ababahlali. We are calling on the Dukuza municipality to develop this area. We are told that there's going to be a school and a clinic that is going to be built in this area. But what more can be done to build houses for the poor and working class in this area? Ukanti le meko idale ukujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kwezinana namahlwempu kule ndawo.
Iziko lengcebiso ngamatyala kuzwelonke i-National Debt Advisors lithi abathengi benza inkcitho mali elinganiselwa kwi-2.2 billion yeerandi ngexesha lepasika. Imali eninzi ichithwa ekuthengeni izimuncumuncu nogambela kwezinye indawo kwiiholide zosapho, nto leyo ethi shiye abantu bomelwe ziibhokotho. Iinkcukacha-manani zeziko lengcebiso ngamatyala zidandalazise ukuba abathengi beli bachithe ngaphaya kwe-2.2 billion yeerandi ngeli xesha lepasika. Yinkcitho le ephindaphindeneyo xa kuthelekiswa nonyaka ophelileyo. So the customers are generally on the hunt for food. So food is our biggest, and they're on the hunt for their food, camping, outdoor, people are going away, and then of course what you add out is the Easter eggs in the background. Customers are in here for the Easter confectionery as well. I think one of the concerns that we do have from a drinking point of view is that South African consumers do have a tendency to binge drink. And I think this is a behavior that we would like to call out and ask people to really think before you drink. Consumers cannot act surprised and rush opening credit to finance maybe for Easter holidays or even December, as if they were not aware that we will be having an Easter. So it is very important for consumers to ensure that they do save some monies. If you know that, okay, during the Easter holidays, I do tend to travel with my family, I do go away with the church, start saving. Nakubeni kulixesha eli lokunxulumana nosapho kwanokuvuselela umoya ukulungiselela ubude bonyaka, kodwa balumkiswa ngenkcitho abathengi enokubashiya bentyumpantyumpeka ematyaleni. Kanembukeli namhlanje sithunyelwe ividiyo ngumbukeli wakuqumbu eMpuma Koloni uthi kwilali yabo kudebeza abanabhlorho njengoko yakhukhuliseka. Uhlabikhwelo kwabasemagunyeni bangenelele. Ndiselowa Chulunca kwindawo ebizwa ngoba kukudebeza kuqumbu e-Eastern Cape. Ingxaki esihlangabezana nayo kukuqhawukelwa yibhlorho singabaphangeli. Sihamba kabuhlungu, siwele emanzini xa kufuneke siye edolophini, siyaxelenga kuqumbu edolophini. Singabaselowa Chulunca, uDebeza neMission neziphaluka ezingasentla zixhomekeke kule bhlorho eyi-1. Sicela isibonelelo, abantwana besikolo banayo iimoto ezibathathayo zibase esikolweni, kodwa ngalo mzuzu abantwana bonke bawele emanzini. Even thina singabaphangeli sihamba emanzini xa funeke siye emsebenzini. Umzekelo kule veki ngapha liphelileyo, njengamaxa ibhlorho iqhawukile, bekukhona imikhumbi emibini ebekufuneke iwezwe kule bridge. Siyawela sijampuze emanzini, sicela isibonelelo kurhulumente. Kanebukeli nawe apho ukhoyo xa unengxaki ephathelene nokuziswa kwenkonzo, sicela usifotele ividiyo ze uyithumele ku-071 105 8923 usichazele iwadi nendawo kuyo. Kakhulu ke mamqwathi lo mamzango kudeska yendaba, ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ozinzile yapha ekhaya, ndikwamkele kaloku edeskeni yami yeMuslim. Nake ngegama ndikuthabile makhaphela inzwakazi yabathembu. Mvanje ke nantsi imozulu leyo ke mbukelo mekhaya kaloku ngomhla omkhulu ngomso wepasika, njengoba kaloku noko iziganeko zalapha eMzantsi Afrika futhi zichaphuka kakhulu nemvula ngamandla kumntla mpuma. Uyawuphawula ngokubanzi phaya ephondweni, ngokubanzi phaya eVelkom, ngamandla phaya kumbindi walo kwasekuseni bevuswa ngu-12 degrees. Baqhubela ukuqukumbela kwakhona usuku lwabo ngezo ntshizana ezithe chache ngama-20 nje kuphela. Kanti ke amaqondo wakho phantsi naphezulu lokuqala kaloku iphondo lipha kaloku lona eMpuma Koloni, njengapha ko-Alvane, Jamestown naseKomalungu. Abanda phaya ekuseni ngala-7 baqhuba naphaya eMthatha futhi bevuswa kaloku seso sithoba nezo mvula ngo-22 degrees ngorhatya. Kanti zibe nje phaya kaloku ephondo lase-Free State ngamandla futhi kumbindi welaphondo kuyabanda ekuseni eFixwe, kwakhona futhi zindudumo zimvula napha kumantle eFrankfurt bevuswa phaya kaloku ngula-10 degrees. Kuncebe nam mbukeli wami apha ekhaya kaloku njengokubanzi phaya ephondweni ke lasentshona Koloni ngamandla futhi kunqweme bapha kumazantsi futhi eWorcester kwasekuseni liconge kamnandi lalanga phaya ngo-12 degrees kutshise
ngempela ngorhatya ngama-30 azakhatshwe sisibini zebenjenje phaya ephondweni lase-Northern Cape ngamandla futhi kumantla welaphondo Kuruman kwasekuseni bevuswa ngu-9 degrees napha kokukhimbali kungabanda ke nkwanxa nje engephi yesibhozo xa bevuka phaya ekuseni kokhona bukele ekhaya sihlabule mgama phaya ephondweni lase-Northwest ngomso amantla welaphondo njengapha kaloku ko-Rustenburg neziphaluka nje yonke intsasa ngu-13 nase-Klerksdorp kusanetha phaya ngexesha lasekuseni kanti yona imozulu bukele ekhaya phaya ephondweni lase-Gauteng ngamandla futhi amazantsi ko-Springs futhi izindudumo zonke phaya kuyabaneka yonke lantsasa naphaya ekuseni futhi eCarltonville bevuswa lishumi nje elikhetshwe sisithathu kanti zibaphile kanje phaya ephondweni kumandla apha eMzantsi Afrika elapho ke bukele ekhaya kuseLimpopo njengapha koPhalaburwa kwimpuma yalo ngo-20 qabaqaba ngamafu naphaya ePulukwane ngexesha lasekuseni bona ke sebenjenje phaya ephondweni laseMpumalanga ngamandla futhi kumantla welaphondo oMiddleburg kwasekuseni futhi napha kuncam yelaphondo eMalahleni kwasekuseni nase-Emelo nganetha yonke lantsasa ngeshumi nje elinesathu bukele ekhaya khawuvume wethu nam ndiyivale kaloku imozulu phaya ngephondo lokugqibela nqa phaya KwaZulu-Natal amazantsi walo Kokstad yingqele nenkwanka phaya ekuseni ngo-6 naphaya eThekwini beyisonga imini ngo-18 degrees mna ndikuthanda kangaka ube nepasika emiyoli. Kamnandi mawethu.